Una mujer maneja una guardería para perros y conduce un autobús cada día para llevar a sus estudiantes peludos a la escuela a tiempo. Al escuchar el autobús, los perros bajan corriendo las escaleras, emocionados por el día. Una vez a bordo, se acomodan y la maestra les ayuda a abrocharse los cinturones. El autobús arranca hacia la escuela. En la entrada, los perros se alinean perfectamente, listos para sus actividades. La escuela ofrece clases de natación, donde los perros disfrutan nadando, y también suben montañas, explorando la naturaleza. Escuchan atentamente a la maestra, ansiosos por la siguiente aventura. Descubren una piscina y caminan a lo largo del canal, moviendo la cola mientras disfrutan del paisaje. En la montaña, juegan y corren con pura alegría. Al final del día, los perros suben al autobús para regresar a casa, cansados pero felices. Otro día perfecto llega a su fin. Se toma una foto grupal para recordar el día, con todos los compañeros peludos sonriendo juntos.